Shalom, Horas, salam dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Yang kami hormati Amang Inang Pendeta, Amang Inang Parhaladu, Shalom, Horas, salam dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Yang kami hormati Amang Inang Pendeta, Amang Inang Parhaladu HKBP Pasar Minggu, dan seluruh jemaat Amang Inang Naposo Bulung, remaja dan anak-anak kami sekolah minggu HKBP Pasar Minggu. Perkenalkan, kami dari Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2023. Tahun ini gereja kita akan kembali mengadakan Pesta Gotilon. Pesta Gotilon merupakan pesta panen sebagai wujud ucapan syukur atas anugerah Tuhan di dalam hidup kita. Acara puncak akan dilaksanakan pada hari Minggu 16 Juli 2023, di mana ibadah pada saat itu dilakukan Horas, salam dalam nama Tuhan kita
Pahean itu hata na adong di bagas joroon doho na mengikuti di jabu live streaming tapuk kama parmiguata tapasada tapahohong marohata mari de mahita siad bukuede nomor 15 ayat sada 1 tulu de 2 non hita jongjong. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhan hudul di atas habangsa na tibo jala na marmulia jala akarabu ni pahean na manggohi bagas joro jongjong di atas suruh-suruan serapim jala masih jauhan manasida songonon nabadia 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 do Jehovah Sebaot gok hamuliaon naliat portibion. Haleluya. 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 Ale debata si tolusada debata ama ana dohoton di porbadia naman dok mauliate dohami tuho ala ditopa di palua jala di parbadai ho dohami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi sayramoti mahami di habagasan parmaraan dohot pangujunan apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang jala togu-togu hami di hasusudan ni bohal nami tuhara jaonmu na di banua gijangi asa dipuji hami ho marite-hite rohadohot hata nai baru. Amin. Bye.
Pangion hamuma patik di debata di mingguan ima na tersurat patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam nina debatata. Dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubia rohata jala humolo, jala upos mida debata, asamida nasa na adong. Atong rak mangidogogo mahita tutuhata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tatapoti madosata tuadopa ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo napatupahon haseseani dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak hakolongan ni Roham. Say asima Roham di hami. Akan namang sahod dosa nami. Say sahapi matuhami bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asini Roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha pertibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jala na badia marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuhasesaan ni dosata. Songonod dohatan ni Tuhan Jahoba. Nunga diarsakiho ahu marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojay ho ahu marhitesian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesay akka pangalesim, akka na dihadirokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tabege mahata ni debata turpu di hari mingguan ima na tersurat di Matius 10 sada ayat 25 sahat 27 tajahama margoti sori. Uju ima didok Yesus hatana songonon. Hupu jiho amang
Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Alai tamo dikon ho hatai sian jolo ni akka napistar dohot namar roha. Gabe di papatar hoi tu akka sio dihonokon. Saluhut nai nunga di pasahat damang tuahu asa dang adong natumadda anaki dukon ni amai. Amai pe dang adong tumadda ia soholan anaki. Akup ni napinodaan ni anaki mangihuton lomo ni rohana. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Dakon maha taha porsiaw tay songonan di hati dakon ni dongata saha porsiaw di sadok pertibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean santon di perbadia andorang soabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni selatus na mate tarpajal do ibana di hau penarsilang na tua tu banuatoru di tanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangumihala na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hato panihala Kristen akan na badia. Dohot dia sani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu sogo daging halak na mate. Dohot hangoluan na sorasuda. Amen. Tabegema puji-pujian sian alumni na posebulung HKBP Seiputi.
Diudu tima kor puji-pujian sian ina Kamis. Oh masih dua. Diudu tima muse kor puji-pujian sian ina Kamis lanjut anon kantate.
Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu Trinitatis tanggal 4 Juni 2020. Topik Minggu. Debatasi tolu sada panopa saluhut na sana adong. Kosong sada. Pandidion na badia. Di patupaundo di huriata pandidion na badia tu akayanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 4 Juni 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB 02. Panitia program bersama tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2023 021. Rapot malam puji-pujian. Rapot panitia dohot peserta pagelaran KOR, sekretaris dan dirjen KOR di hari Minggu sadarion 4 Juni 2020 maringanan di RSG pukul 11.30 WIB dung sidung Parmingguon Arian 03. Pangebation Huria di Parmingguon sadarion tanggal 4 Juni 2020 pukul 10 WIB rodo punguan KOR alumni Naposobulung HKBP Seiputi Medan na berdomisili di wilayah Sejabodetabek mengebati huriata laho patubegehon ende puji-pujian 04. Lepas sidi maka tindakon haporsiawan kelas sidi reguler tahun 2022-2020. Jadwal kegiatan imam 1. Lepas sidi tanggal 25 Juni 2020 pukul 10 WIB. 2. Ujian tulis 9 Juni 2020 pukul 15 WIB sampai selesai. Patuluhan ujian lisan bersama orang tua tanggal 10 Juni 2020 pukul 13.30 sampai selesai. 4. Retret pelajar sidi tanggal 16 sampai 18 Juni 2020. Lokasi retret di Pondok Kapili, Kampung Pancawati, Pasar Bedil, Kecamatan Pancawati, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Panitia Pesta Gotilon. Rapat panitia Gotilon naing dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 4 Juni 2020 pukul 19 WIB maringanan di RSG. Tikting oma sekaligus sebagai undangan tusude panitia. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia di Parminggot Tamanogot Arian Dohot Botari. 06. Pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di Bagasan Minggoton Imam di wilayah Sadap hari Kamis tanggal 8 Juni 2020 pukul 19.30 WIB di keluarga A Situmorang Borusinaga, B keluarga J Pangaribuan Borusinaga, C keluarga G Sitompul Boru Ambarita, maringanan di ruang ibadah gereja. Sekaligus pengapulian ke keluarga Situa MO Sianipar Borusinaga dan keluarga J Tambunan Sarjana Hukum. 2. Wilayah Opat. Kamis tanggal 8 Juni 2020 pukul 19.30 WIB di keluarga Heplin Nenggolan Inang Boru Panjaitan ruang serbaguna. Patuluhon wilayah 14 Minggu 11 Juni 2020 pukul 12 WIB keluarga Joni Simanjuntak Inang Boru Pangaribuan di rumah Huria Sada. Nomor 4 wilayah 10 Pitu Kamis 8 Juni 2020 pukul 19.30 WIB keluarga Janri Simanjuntak Inang Boru Tampu Bolon Jalan Muara nomor 110 RT 006 RW 03 Tanjung Barat belakang kantor Kejaksaan Jakarta Selatan dekat Alita. Namar Bagas Tikting Parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma Arif Sentosa Aristonang Sarjana Hukum anak ni Amata Ibda Jaendar Aritonang almarhum Tubuni Inata Situa Nurlinda Boru Siregar almarhum alamat Jalan Raya Meruyung RT 02 RW 005 Limo Depok ruas ni HKBP Limo Resort Cinere Dohot Orwana Angela Imalin
Boru Tambunan sarjana ekonomi, Boru ni Amata Robert Tambunan, Tubuh ni Inata Leria Boru Hutapea sarjana sosial, Ruas ni Huria HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Alamat Jalan Teluk Banten nomor 94B RT 00 RW 008 Pasar Minggu Ulaya Opat. Pamasumasuan Patupaon di hari Sabtu tanggal 17 Juni 2023 pukul 9 WIB di HKBP Limo Resort Cinere. Dak dana nasorang. Di basa-basa hotu hatta dosa dak dana bawa na di hari Selasa tanggal 23 Mei 2023 di keluarga Gerson Enripa Nusantara Silalahi Inata Putri Sinta Marito Boru Huta Barat. Alamat Jalan Turi Gang Kecapi RT 014 RW 03 nomor 12 wilayah 16 Hipas Dodak Danaki Songoninang Natorasna Ruas Nabaru Nunga di Jalo Gabe Ruas Huriawan di hari Minggu Sadarion tanggal 4 Juni 2020 ima keluarga Janer Pardede Inata Torsani Borusiani Par Dohot 2 Dak Danak Nasida Pindasian HKBP Depok Sada Resort Depok Sada. Alamat Jalan O nomor 2 RT 0 Sia RW 07 Serengseng Sawah Jagakarsa masuk wilayah 10 Tolu. Nomor registrasi jemaat Sada Tolu onom-onom Sada. Tikting naso jinahahon dohot par hepengon ni Huriata. Boy mata jaha di tikting naung di parade Huriata. Songoni matikting dihita di bagasan sa Minggon. Partikinon pinasahat matu panitia Pesta Gotilon. Shalom, Horas, salam dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Yang kami hormati Amang Inang Pendeta, Amang Inang Parhalado HKBP Pasar Minggu, dan seluruh jemaat Amang Inang Naposo Bulung, remaja dan anak-anak kami sekolah minggu HKBP Pasar Minggu. Perkenalkan kami dari Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2023. Tahun ini gereja kita akan kembali mengadakan Pesta Gotilon. Pesta Gotilon merupakan pesta panen sebagai wujud ucapan syukur atas anugerah Tuhan di dalam hidup kita. Acara puncak akan dilaksanakan pada hari Minggu 16 Juli 2023, di mana ibadah pada saat itu dilakukan hanya sekali saja. Beragam kegiatan akan kita laksanakan pada hari Minggu tersebut. Pesta Gotilon tahun ini mengusung tema persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah nazarmu kepada Yang Maha Tinggi. Mazmur 50 ayat 14. Dan subtema adalah melalui Pesta Gotilon tahun 2023 ini, marilah kita mengucap syukur dengan mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan untuk mendukung pelayanan HKBP Pasar Minggu. Sebelum puncak acara 16 Juli 2023, terdapat beberapa rangkaian kegiatan pengumpulan dana, yaitu amplop ucapan syukur, silua wilayah berupa uang tunai, makanan, buah, dan barang, silua kategorial berupa uang tunai dan silua barang. Lelang panitia berupa pin emas berbentuk salib, lelang barang, makanan dan buah, lagu dan tortor. Penjualan kupon berhadiah dengan hadiah yang sangat menarik. Setiap minggu, panitia melakukan bazar makanan di depan gereja. Di acara puncak, panitia akan menghadirkan artis yaitu trio R&B untuk menghibur dan memeriahkan acara. Mari Amang Inang kita dukung dan ikut berpartisipasi pada Pesta Gotilon kita tahun ini. Mari berlomba-lomba memberikan persembahan yang terbaik buat Tuhan, khususnya untuk pengembangan pelayanan di gereja HKBP Pasar Minggu. Kita dukung program-program gereja kita
melalui kegiatan seksi-seksi di bawah Dewan Marturia, Dewan Koinonia, dan Dewan Diakonia. Semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Maulate, Tuhan Yesus memberkati. Oras, oras, oras. Tabegema puji-pujian sian ulaya sapuluanom diadu timuse anon pungguan ama.
Maret demahita huhut papungupulean nomor 826 ayat dan hotorsna. Dehon ayat 2. Yesus
pasadarwata maratanya kita. Dame na sumurung siya sa luhut na roha, ima na maramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuatai. Amin. Salam jala selamat hari Minggu ma dihita salutna. Ada orang so sahat hatan itu hata dia pelatikion parjolo hami sian padita nang pahalado nang sudir wasni huriata HGBP pasahat ton tuhamu amanami dot inanami naro dia palatikion darap pita mamuji pasangapo Tuhani imahamu amanami do inanami alumni na posobulung HGBP seputi bedan anggia ma di pargogoy tuhata hamu saluhutna di nama kubasi manang di dia pe hamu maringanan mulai tema di ede puji-pujian na pinasa munai songon barida nauli di hami nabungu di son alani mula-mulak pe hamu amang do tamu inang si atonga-tonga ni bagas ni huriata di son didongani asi do olong ni rohani Tuhani mahamu sahatu ingan amuna songon ima songon mandok moliate tuamu amanami do nami alani damang do dehinang sahab mahita tu minggu ta sadaron ima minggu trinitatis nomor 8 Mei ima hasitulu sadaw ni debata alani hata ni debata di minggu trinitatis dia pelatikion ima buku nisi Musa na parjolo bidu sada mamuka mai sian ayat sada 1 ayat 2 Rodi ayat 26 1 ayat 20 walu ujahama dihita sonoma didok dimula nimulana ditopa debata langit doho tanoon dungi tarulang mata noi gabe halonganan jala holom di atas lungi dungi mangarep-rep matodi ni debata di atas ni akka ai dungi makuling sema debata oleh mata topa macol mak tumiru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai deke akan di laut doho pidong akan namartonga-tonga langit dot akka dorbia rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akka namajir di atas tanoon jadi di topa debata jelmai tumiru rupana ditiruhon debata laho manopa ibana bawa dohot boru-boru nasida di topa dungi di pasu-pasu debata nasida ninna debata tu nasida mar pinopari mahamu asa sopar hamu jalagoi hamu sadok tanoon jala paduduk hamu jala rajai hamu ma deke akan di laut dopi dong akan namartonga-tonga langit rodi sudi binatang akan namajir di atas tanoon ido sahatna damang do dainang nani holongan di bagasan Kristus molo taida amang do tabinang adong sada kalimat na macarikot di Bibel taon amang do tabinang ima di kitab sada Musaon nagabe patujolo ni barita nauli natak surat sia sude di Bibel taon ima sian sada Musa satu napangukahpon ama didok disi didok idok ima dimula-nimulana di topa debata langit do tanoon iso namang do taminang do padokan diso naing dohonon na damang do dehinang adong madihita sada evaluasi di tonga-tonga ning luta ini perlu kita menjadi bahan evaluasi bagi kita pada saat ini bahwa ternyata amang dot taminang tidak ada sesuatu apapun amang dot taminang di dunia ini yang tidak berasal dari Allah. Dah nggak dong ngapeng
Ima di Portibion, naso sian debata. Tidak majo, amang dota mang hita, na pungu di son. Na adong di hita, contohnya majo, unang majo na di Jawa teh. Na tabua nomma. Aham ada tabua senari, pakiat tai, itu teh. Sibuk-sibuk tai, itu teh, ada sibuk teh. Koruk tai. Sisit tai, sicinar, sisit kawin mana cicina bitaunya teh. Dopet tai na yolong di sini. Siat dia du amang do tamina. Boy adongi. Satu tikyod di hita. Boy adong hartata na bergerak do laso bergerak. Boy amang do tamina adong akka usahata. Akka jabatata di tonga-tonga ni akka perkarijota amang do tamina di dok di si jalabohi tak memiliki ilmu. Satu nama gelar profesor, doktor, insinyur, dosot akan dayasi. Bui selalu namang dokter bilang jela adong teknologi di tonga-tonga nih Portibion harus kita sadari bahwa permulaannya itu semuanya adalah dari Allah. Tangan dong. Siap debatado sudei. Siap bulana. Molo pehita mang dok jolma boy menemukan nama ate. Tidak menciptakan, tetapi menemukan. Holat debatado nama nopa saluti. Alani damang dok deinang. Unang beda dong dihita damang dok deinang ima kesombongan pribadi ate. Unang beda dong dihita arogan. Arogan alana amang dok taminang. Semuanya itu tidak ada apa-apanya. Sebab amang dok taminang hadir kita pada saat ini. Boy pehita jong dong di son jalan marsau kita di son memuji debata di son dalam dota bilang dalam suasana hari kita boy kita marlas di orang mangedeo na hata di debata donot tamang sian asini rohani debata di itu adalah pemberian Tuhan Allah kita sehat kita di son boy satu gerizon molo pehita amang dota minang salia satikion ditikion porsuk kita mangai aka prasahiton alai boy bogot kita tu baga jeron dada ala digugot tei dada ala ne pikirat tei alai ada yang ada amang dota minang itu karena asih dan pemberian daripada Allah. Sekalipun kita jatuh dalam arogansi amang, sekalipun kita jatuh ke dalam kesombongan, mari kita ingat amang tidak madi hata ni debata cerita ni hata ni debata ima di dia ima di Menara Babel. Menara Babel sangat mencatat di siamang kesombongan do arogansi ni hita jolma. Lalu bobi di teknologi amang do tawinang gabe hasro saluna. Alani damang do deinang nani halongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hata itu hata dia palatikion ima sada evaluasi nama cebel gema di tonga-tonga ni nguluta. Molo menaili mahita jotu budi. Nang masa di tonga-tonga ni Portibion namang dot tabinang ngunak-ngunang ate. Covid nang tawulusi. Nang melanda Portibion ima 2 tahun lebih hurang. Unang-unang ipaingotok kita amang dot tabinang di kesombongan ni hita colma. Di kesombongan ni akan teknologi, di kesombongan ni ilmu pengetahuan. Painggotok kita amang dota minang. Karena apa? Itu sudah alani amang dota minang. Ini saatnya amang dota minang. Ini saatnya kita harus tunduk. Sudah saatnya kita harus merendahkan diri kepada Tuhan. Menghadap dan memohon ampun kepada pencipta kita. Yaitu Allah. Alani amang dota minang di bagasan Kristus. Didiki debata manopa jolmai di topa ibana do amag do tabuinang sudi narikot dihita jumulo di topa debata akan narikot dihita di topa do sudi saluna dilengkapi do dihita saluna amag do tabuinang sudi bagian nadong di goluton sudi bagian-bagian semua dilengkapi apa yang diperlukan oleh manusia dan menjadi bagian daripada kehidupan manusia. Lalu manusia itu kemudian diciptakan papu di topa jolmai. Kalau di suku-suku ma sian hata ondo drama. Apa yang harus kita banggakan dalam kehidupan kita ini?
Apa yang harus kita banggakan dalam kehidupan kita ini? Seharusnya amang dotominan kita harus bertujud dan berdoa kepada Tuhan dan mengatakan, Tuhan, Engkau telah menyiapkan semuanya bagi kami. Sudah nunga di paradeho di kami. Sudah diperlengkapi ho kami. Tetapi karena kekhawatiran kami, karena ketakutan kami yang sangat luar biasa di dalam kehidupan ini, sehingga kami sering takut. Tuhan, hajarlah kami untuk merendahkan diri, untuk semakin bersujud kepadamu. Alani damang dot dehinang. Panopon hita jolma, pangotok kita amang dot taminang museng. Apapun teori ate, apapun teori do ajaran, do aka cerita na asing. Taringot tu panopon hita jolma, damang dot taminang. Nyon laho mabolokon pangatusyon itu. Ya panoponi siad debatado. Jolmai dang mapultak sia bulu songon hidok ni halak batak kade. Ya lu bigi hamu teh amang do taminang. Ita dokon ai mapultak sia bulu do ita. Manusia i do hono damang do tinang dak songon na hidok ni cakka ciptaan ni dewa-dewa maha besar. Songon hidok halak batak kade dal joloi mula jadi na bulun. Manusia itu adalah benar-benar Allah kita sendiri. Dimanapun kita sekarang amang do taminang. Dimanapun kita hidup, dimanapun kita bekerja, sadarion, tatiuk madagiktai, to tatiuk majo amang, dagiktai, tatiuk majo. Ahado dohonota, itu adalah karya ciptaan Tuhan yang sangat luar biasa. Jepamu majo, biar kamu majo di habirang munai do dan samum nai, uli do, bagak do, isi di. Hah? Isa deh. Nari no panine batadui. Nari no panine batadi. Ala ni amang do tamu nang buah pena ya biraktai, buah pena sia butai, ala ni to panine batadui, baunang betong ade. Tasuhon. Ido nang sidohon nang. Ala ni amang do tai nang dialogan di bagas Kristus bagaimana Allah menciptakan itu. So dia do debata manopak jolmai jelas so tuaha do di topa debata jolmai itu suku-suku tu kita napar jolo di topa hita jolma idok diso di tupuk tahun serupa dan segambar dengan Allah ima gode lapatan na amang do tominang di dok disi buasa di dok sarupa dosa gobar di dok dison artina. Adong citra Allah di sini, ada di situ gambar Allah melekat di dalam diri kita. Biar kamu majon diri tadi, masar majomu, biar kamu. Unang topitor ulinaya to ngay terbuji kamu dirimu na, ayo ko songon niya deh. Pitor masar di mana? Cerminani bagat na yawa pengat deh. Dangadong nabuhay mga bagyaw niya. Alay. Tasormin maju deritau. Matsuk pe hitamang, pesek pe hitamang. Bolang pe si malolok tahun, sibite pe si malolok tahun. Song dia pe alis tahun namang do taminang. Naung disulap pamu pe alis munai song dia. Nanti no pani debatado kamu. Citra Allah kamu. Itu. Citra Allah do kamu amang do taminang. Allah coba kita perhatikan tubuh kita ini adalah tubuh yang diciptakan serupa dengan segambar dengan Allah. Itu adalah cetakan Allah di dalam tubuh kita. Fotokopi ini Allah doa dong di diri tahun. Itu dong, mulut taparahomar fotokopi kita. Mulut fotokopi kan sada teks dohonon. Ahana dong di teksi itu kaluatan. Itu emang mulut fotokopi adong na asik kaluar ngasing besi be. Alani molo fotokopi do hitamang nagabe ima topaun di debata. Pasong lima na haluar siak kita. Siak kita ikosani do. Sekarang kita harus sadari amang dokter minang. Dan kita harus bergumul sifat-sifat Allah yang menciptakan yang melekat dalam diri kita. Itulah yang harus kita perkenalkan di dalam diri kita itu. Ikoni do amang ahado nagabe sifat-sifat ni debata. Olong, pasiroha, pardame. Itu kan.
Dangau na maguturi. Baik konido tapatuduhon. Ang langao. Kaya do ibigay hamu debata na gabi maguturi. Daka. Sude. Ala nido. Ala na melekat do diita. Amang do taminang ima sifat ni debatai. Karakter ni debatai duhita. Ikonido tapatuduhon. Digaluk ngoluton. Manang di dia pe hamu maringanan. Di keluarga tabi, di pasorata, di RT tabi, RW tabi, masyarakat tak, bangsa tak, tarlubo bima di tonga-tonga ni hureton. Ikonido tepat dari daun. Ikonadong go suku-suku di bagasan diri. Apakah kehadiran kita di tengah-tengah keluarga kita, di rumah tangga di tonga-tonga ni masyarakat, tarlubo bima di tonga-tonga ni huria. Apakah dengan kehadiran kita memperkenalkan sifat-sifat Allah atau tidak? Ido na gabe sido non kita. Allah ni amang do taminang ido jago ni hita halak Batak. Adong go empat ni halak Batak. Jolo ni dilak do bibir asa. Didok. Hata. Gosonari. Ngamau lihat deh. Itu dah. Tapar duli be, la korek pe bibir nai tapar duli be. Ade. Tapar duli be. Alanya, karena ada pepatah Indonesia mengatakan lidah tak bertulang, itu teh. Alani itu gapang-gapang mah padokanna. Padang-gapang mah padohanna, gapakian irana sotar tuor. Aido hata dak tak tuor itu kan. Buado hata itu. Alani gapang-gapang di dok. Alani itu gabe ni malo ni putih, ade. Julu-julu tuwi, julu di rasa di dok hatai na. Lapatan namang do taminang julu ta sukujo. Sukujo tu dewasa, tu diri tahun. Ado naik sidonok ku amang. Ado naik sidonok ku asa uli, asa denggan. Asa unang gabe mabuan acit ni roha. Asa buhay mabuan akahadamiyon di padokakon. Ikonido dohonot tamang do taminang. Ngolo ikon mabaik kita di sada pasoran. Aido amang do taminang molo masuk kamu amang do taminang tu sada pasoran. Mana tu parpunguan contoh nama. Parpunguan dia me. Par kaum muna. Hula-hula muna. Para sautam muna. Masuk mapul hurang huria kan? Masuk matu bunga kur. Korina, korama, korna boso, juli. Ado naik sidohono tak molo masuk kita tuh sada pasokan. Udah suku kamu amang doto bilang, ado yang bayinon di perbuatan itu dao. Eido makana salah hita gabe gudang akahagu turun. Na isok ko pe pabayan di bunga itu dao. Tetapi sukum madirim ado Tuhan naik si bayanoku nauli na denggan tubunganon asa boy bardami ami asa boy las di ruanami. Ikonido. Sonido hamang dot taminang hita dia palatiko. Ketika kita ingin membangun hubungan sosial manang di dia pe hita maringana namang. Ketika kita ingin membangun sinergi yang kuat membangun hubungan kita dengan masyarakat dan gereja, sukujolo diri tao. Apakah aku mampu? Apakah aku bisa? Apakah aku membawa sifat-sifat Allah? Apakah membawa aku karakter-karakter Allah? Jangan karena pergumulan amang do taminang karena penderitaan dan situasi kehidupan kita yang pada saat ini mungkin mencekam. Itu akan mengurangi serupa dan segambar dengan Allah. Molo pe amang do tawinang. Tado bisa darion akan hasit. Songgop aga parsahiton martao-taon hirana soboy malu siya pardagi ko taon. Alay di paingot kita amang do tawinang. Unang gabi moru ima na serupa do segambar ima di tonga-tonga ni gulutaw. Dong gusto ko niya te. Gabi mo oru, ima serupa do segambar di mana? Gabi mo oru, alay dang gabi mo oru.
Kita tidak berpikir-pikir lagi yang mang do taminang ala di situasi do keadaan ini. Kapang-kapang mahitam bandok hata. Ala ini damang do taminang kita harus apa yang kita katakan, apa yang kita perbuat di dalam kehidupan kita di situasi apapun, kita menjadi manusia, jangan menjadi manusia dan imaklumi ya teh. Ada ngosong ni amang do taminang. Maklum mahamu amang ngasong ni pangalahon na unang. Ya di bigi ham song ni. Amang, udah lama tak maklumi mah. Ngasong ni pangalahon na. Jangan menjadi manusia yang dimaklumi. Unang. Ulan ini masih pikir terus. Ulan halani maklum mamu. Maklum. Jangan kita menjadi manusia. Tetapi bagaimana kita? Identitas kita, jati diri kita segambar dengan Allah, dengan harus kita pertahankan dalam setiap keadaan. Ikeboy do tapartaton. Nasagaw pa kita do debata. Nasagambar kita do debata. Bahkan situasi dunia ini amang do tamuenang. Jangan situasi dunia yang menjadi membangun diri kita. Ayo salah amang do tamuenang. Aido gabe di dokon upasa di kita anak batak. Gabe i olo itapatudos. Mena masa di gaga ursa ina masa. Be i mata ula-ula i masifak na. Ala niya ala ni portibi songono pangulaw ni portibi. Ba songono ni mapakalaona ito kay. Songono ni ma. Ang gope. Ina masa di pa ula-ula daw. I mata pa ide-ide na. Ola ta pa ide-ide makarejo na. Ang ini damang do tainang ido nakisidokon bukan suasana dunia ini yang membangun jati diri kita. Bukan keadaan amang, bukan apa yang terjadi di dalam kehidupan kita, tetapi kualitas kita sebagai citra Allah, sebagai sifat-sifat Allah itu harus kita mempertontonkan di dalam diri kita. Ikosongon artis do hitamang. Songon artis di kita songon halak na porsion mempertontonkan sifat-sifat karakter Allah, bahwa kita adalah segambar dengan Allah. Itu ikon itu amang dot taminang. Alay ngalu jah butahe babegi jam itu asal yang pitaso alana 5 kurpuang. Tong 12 tadi. Ang kopi padidion. Apalagi dia amang padita si Tio musik padidion anak-anak. Ate, dia amang padita OWK sihan ate bapak niba. Permisi maju ate. Tatamu do jami tahun bapak ate. Ima napa jolo? Dapat dua namang do taminang serupa dengan segambar dengan Allah, tentu bukan lagi apa. Ayanong do dihita amang do taminang songon halak kristek kita, Allah di dok kita segambar do serupa. Itu suatu kebanggaan. Memang itu. Bangga do hamuta he. Bangga memang. Alai amang do taminang itu bukan hanya cuma kebanggaan lagi bagi kita. Olan namang bangga-bangga diri nama kita terus. Jangan kita hanya cukup untuk membanggakan diri kita sebagai ciptaan Tuhan. Itu salahna. Ujungnya apa bangga diri beda butuh dia mai. Hah? Unang mah jatuh dosa. Emang dosa dia. Tuh gijang ni roha kan? Iyo ketinggalan hati. Anggo sudah dong memang dosa sudah pada aku. Iyo. Kalau di namang dotain nang ido, jangan lagi kita hanya membanggakan diri. Alaya hama dok debata di son, ikon adong do tanggung jawab tak. Alay memang dohonok karamang do tamu. Kita boleh berbangga memang. Kita boleh berbangga dengan tubuh kita ini. Jangan nanti. Idok debata memang kodido. Malas di roha mamu ina artinya lah bangga. Boy do tabangga diri tahu. Kita boleh berbangga dengan fisik kita ini. Apalagi dia mau kainate. Iko bangga muda do diri muda kan? Itu kan? Kok? Tetapi itu tidak cukup hanya lagi supaya kita berbangga di situ. Tetapi kita harus mewujudkan di dalam kualitas kemanusiaan kita yang dimulai dengan apa? Di tempat kita masing-masing. Mari kita tunjukkan amang do tamuinang dimanapun kita berada, di situasi bagaimanapun, mungkin pun sampai mengancam diri kita. Alai damang do tamuinang, kita harus membawa apa?
damai sejahtera dan sukacita yang daripada Allah itu. Itulah tanggung jawab kita sebagai ciptaan Tuhan. Itu naik sidohonona. Itu kebangga kita mang sebagai tanggung jawab kita sebagai ciptaan Tuhan. Allah ni damang dok de inang. So naga jangat ya. Senari dok disun dia ada holan nama nopa Tuhan ya. Tuhan kita itu bukan lagi holan nama nopa. Alai hot do ibana maramoti akan atino pada hut mangaleo tugas kita. Lahom memberita nauli itu sadok portibion. Di pasu-pasu Tuhan itu hita mapinopari manggohi salut portibion. Alani di dia pehita mang do taminang maringanan. Di dia pehita marulaulaon manang buhape ke ada tamang do taminang akan atinopan di matado hita namuli. Naung di paradihad do hita patu pahon akan adengkan ulaun asi di roa. Semua kita sudah diberikan oleh Tuhan. Asa mabain akan nauli doang mang. Mabain ulaun asi di roa. Alani asa unang adong behita na met mandok sonon. Adong do si patah hita mulu masuk kita tu sada puuan. Pitor met rohana. Ahai dokon. Isi mau. Pitor kita dokon sok sini. Apalagi tu huyai. Isi mau amang na. Beisi ho. Tinopan ni debataho. Kanilo. Isi mau. Ada makan lagi isi iba ina buseng. Mana boy si bahenok kuda. Boy gudang. Dak pitor dohono nanti tor belgia. Gudang si boy si bahenok. Tak. Apalagi di pesta gutilo nong. Pas rohamuna gudang si bahenok muna. Gudang gutan. Ini pas aku mulak sa nonggok ngaka amplop na sana. Ate. Lu jada bapak ni tiai mabay na amplopi di acara tay. Si pata olo tinggal di bangkut tay. Ate. Ay gudang nabuhay si baynon di hita. Ino nakinido ko debat. Ala ni no panebatado hita. Dang ala ni balgana mang do tawinang apatan na dedo ko nay nabuhay si baynon ta. Dangala ni balga di si, dangala ni kualitas di si. Alay boy, si baynota di si. Ala na posto rohani de bata, kau pun bisa nya. Apal halak na bohonon damang do tawinang senario dongat ta dohonon na mungkin hinganan na ituro ni jabetan. Alay boy di ruaw di mana. Balagi kita na marasia si senario kan, dabudo kan, natape makiwas-kiwas kita senario tiket ya. Ala ni pas cuaca do senario te. Iklim bihate. Ala ni damang do day nang ido nakini dok. Una kadong. Ikut tayo do amang salut manusia na tinopan di debata berpotensi do hita. Berpotensi do hita mabain perubahan. Nang akka dampak na uli na dengga di lungat tabe. Lubobi ma sia na tadagam nang sia pikirat tabe. Tudos do na diok ni je tohatta. Di je saya 43 ayat 4. Di bahan nargado wida. Baik kok kita mang. Nargado kita di dari debata. Biar kita makasih sian nai 12 ya mang. Akan dia do kasih sian nai. Aka pajaladiki di. Sijalobio di. Dang bar dia di lingkungan ni masyarakat. Dang adong jabatan di. Dang adong. Gabi akka halak na pinake di debatado mau marua lau mengubah panguluan na di Portibion. Mari amang Dr. Binang, kita adalah sebagai ciptaan Tuhan, kita ubah perubahan kehidupan kita. Salut dohita coloma di pasu-pasu debata. Udah ngator adong idokon asingku pasu-pasu na tua una salut di pasu-pasu ita. Tangan dong nasu di pasu-pasu. Dia sulutna di pasu-pasu di patado jala di jodoh hita asa. Ido songon visi ni bahala huriata. Asa gabe pasu-pasu hita tu salut pangso silaut Portibion. Jala dohonot tamanang do nang jala marasing bedo hita coloma. Na adong pasu-pasu nate. Memang marasing bedo hita amang do tabina. Alani unang na tapasidingi. Ayo dong go colma sonarion ala na marasing sahat pasu-pasu na tu debata gabe pasti kasikon di bagai sendiri na. Tahu
Ay parasingan ido laho marua mang do tabi nagpasa dahon nate. Ay di parasingan ido na tabu berengon. Ay marasing do hamu Korea te. Adong tali sada, tali dua, tali tolu, tali opat. Alani na marasing do gabe tabu bigiu kan. Anggu sada urak tabu do nyan ale hurang, adong hurang na. Nate. Sarupa di songon bumbu ni hitalak batak ngoloso masuk andelemeni. Hurang ko kan. Itu dah, mula pada ini hita akadilania, dilani partuba dah, mula satu bado pita. Aleng gua gelek ta sonari masuk ada lima ni, panas sekali baki diri nak kan. Alah ni namang dot tayang itu nakin. Ima alus tadi dinari dopai hita marasing be. Alai molo marisuang do tabahin parngoluonon hola maranoti dirita mang do taminang. Nang haso nang hatta be. Gabedos mahita tu tinopana asing. Imamang ngolo tayi da majo akan tinopani debatan asing ison mana. Hola nahano, hola rikot di diri na kan. Sesama ni halaki bono baksialangan itu kan. Ilo songo singay majo raja rimba. Sama-sama lagi pe ulo do baksialangan. Apa kita daw. Ilo na tinopani debatan. Alani tahalas somba. Debata si tolusada si topala saluda sada do debata do Jesus nang tod di perbadia sian mula nai adoar soarong pe portibion Yesus sudah ada dan akan hingga kekalannya naso marmula jalan naso marujung debata do ibana nados do debata ido didokot di Kolose 2 ayat sia sebab seluruh kepribadian Allah berdiam di dalam Kristus. Yesus ima debata firman daung gabe daging anak ni debata dos songok kita jolma asa maritai amang do taminang di pasaut debata sakap haluaun naung leleng di rencanahon debata ima laho paradehon haluaun ni jolma naung mardosa alani damang do tainang na parpudi asa una pola baga jakube hitate alana adong go acara na binani amang padita tiyo hitate amang dah, itu teh amang padita. Hita mangan nanti. Alai undang lupa. Ikon adonggo mesti ingat toh, gitu kan. Alani amang do tahinang. Marite anak na Jesus Kristus. Boy mahita amang do taminang. Kita jolma mangatusi mandok si do honota. Jalan makaporsyay na miyad do debata. Di pardalanan ni ngulu ni hita jolmo hajonjonganna mengatasi salutna asa haporsyauta di bagasan Yesus Kristus nagabe tada haporsyauta di debata amai mangyuton ibana lapatanna mangyuton debata mahite haporsyaun na togu na dinogu togu ni todi parbadia amen martang yang mahita. Boleh hati mali Tuhan di hatam na pinat sahakmu Tuhami di minggu Trinitatis hasi tulu sadaumi di patarida hokodo ali Tuhan nahodo manopa salut na adong di portibion talu bobima hami colma na tinopam bo ali Tuhan na marasing sian na tinopami nasagobar do nasa pangalaho do to ali Tuhan ido halubion nami ali Tuhan jala marite halubion nami dileokodos sada tanggung jawab dan ulaon nami ali Tuhan asabui maraduti portibion asa gabe gok dame do gok holong ma ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami manang di dia pe hami maringanan ima ali Tuhan nagabe karakter nami imale Tuhan nagabe sifat nami sifat mudo na malaikat di tonga-tonga ni ngulu nami karakter mudo hali Tuhan na malaikat di tonga-tonga nami alani ima ali Tuhan na naik sifat totono nami di tonga-tonga ni ngulu nami manang di dia pe maringanan asa gabe mabuan akan nauli akan adiga kami songon na dokmi gabe pasu-pasu hami tuliat portibion alani pargugoy hami ali Tuhan mulu pe gudang ni akan namasa na manonggopi di pardagingon namion mulu pe gudang ali Tuhan na bergabe pergumulan di tonga-tonga ni ngulu nami
Dia ka rumah tangga nami, parkarisyon nami, humaliang nami. Alay dang gabi iya li Tuhan mengebati kami. Lau patari daun akka karakter mi hali Tuhan. Asa holong masya holongan mahami. Asa tubuh akka dami hali Tuhan. Marsirupak kami hali Tuhan. Mabahin akka nauli do akka dadenggan. Ido na pinangidom di tonga-tonga ningali nami. Alay pos maro nami to dimima na miya di hami. Asa margugo hami saluna. Atong malihat mahali Tuhan upasa tami masalu na ruas ni Uriam. Agabibe pasar minggu manang di dia pe maringanan na Tuhan. Asa gonggomi masalu na akka panggulon na sida. Dongani na sida padao akka parmaran. Leon akka hiwason. Molo pe dibagasan akka parsaiton. Totong na sida li Tuhan pargugoy. Molo pe nunga martaw-taon akan sinonggapan ni akka parsaiton. Alay leon maali Tuhan. Dimi na miyan di tonga-tonga ni akka wasmi. Asa disima li Tuhan gabi marpakrimon na sida. Na donganon mula li Tuhan saluna. Molo pe na acitan na sida mga dopi. Alani pos marwa nami li Tuhan. Saat di homa. Ngolu nami do daging nami. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Tauduti mamuseng marede mehita. Sia bukede laos tapapunguma piliata paduahon doho patuluhon. Surga
Padidion Nabadia Dina Marede Hita Sia Bukede nomor 146 ayat 1 Rodi ayat 2 Romahamu amanami do dianami tu joloon Marede Mehita. Yang Mahita Ale amanami nadi banogijang narodohami tu jolom mabuan akka dak danaron saya si maruham jalo manasida gabe anakomu pasu-pasu jala pargugoi manasida
mangiai hangoluas sugut maritehite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan danak sididionon. Tangyok kamuma hatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat portibion din na mandok akasisianna. Odai hamuma salut bangso. Didi hamuma nasida tubagasan goarni debata ama. Dot anak, dot todi perbadia. Ajari hamuma nasida maradoti salut nahu tonahoni itu hamu. Jala ingok ma. Sai dongan okku do hamu galup ari rasi rasa roa ajal dihasianganon. Manangise na porsea dohot ni didio dabotan hangoluan alai naso porsea ono huhum sugut tangyok kamuma dohot hata ni debata nata surat di epangelium ni si Markus adong ma akan mabuat dana tutuan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus sogo maruhana di dokma loasamu ma akadada lagi rotu au unang orai hamuna sida ai akasisongonido harajau ni debata na tutudo na hudokotu hamu manang isepe anggo sesongon danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akada danaki dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu ma nasida atong hati dako kamu majolo hata haporsiot tai rap mahamu mandok. Tong alusi hamu mahata nahusukudotu hamu na parciolo di pangido hamu nuaeng didion akka dadanako tubagasan na ni haporsiamuna alusna di pangido rohanami biha naulo do hamu memudai anak munawon asa diboto jala dihutun nasida hata ni dibata alusna naulo do hamu. Naulo do hamu maksuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Kristen Protestan asagabe ruasna mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo do hami atong tapasa manasida tu debata marite padidion nabadia.
Jongjong mahamu aka amanami do inami nama buan terdidih di inganamuna. Martang yang mehta. Ale Tuhan debata amanami martihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasatami aka dadana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabi anakomu martihiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hangoluan nasaliling-liling na. Asima roham dohok biakan atau rasni dadanakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugunugu dadanakotuho. Asarap nasida taruli dia ka arta di harajanon. Amin. Marede mehita siap kede nomor 145 ayat sadar rap jongjong mehita salutna. Tatangnya koma piliata tuarupani debata martangi yang maita. Ale debata amanami na di Banugijang. Hodo harwani salut siloleo na dingga do nasa olibasa na maulitus. Upasa tami masian na lomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparsia kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marwah nami maritihiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau niate tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banugijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaon mo say saut malom ni ruham di Banutongon son na di Banugijang. Lehom matuhami sadaryon hanguluan siya pari. Si sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami tugion tu pangujunan palu amahami siyan pangago. Oh, 'di. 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 '
mahamu di bagasadame jalo mahamu ma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midamu. Didopakkon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasor ma damena tu todi munabi. Amin. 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 Salam jala horas tujulu mahamu aka manami do inanami nama buat danak nong mancalo berdirion asa di culum mehita di jalang wasta.